Сенің мекенің осы. Ариэль, тыңдашы мені. Адамдар әлемі онша емес. Негізі су асты деген жер бетінен әлде қайда артық. Сулар өзге жақтың тұп-тұнықтау секілді. Жер басып сен жүрсем дейсің, қиял менен өтірлі. Су астына қараш өзің, көңілдіміз мәз майрам. Дәл осындай дара сезім, таба аласың сен қайда. Су астында, су астында. Жақындарында, жақсыларында, бәр осында. Жердегі түрлік баяғы, жұмысқа салып қояды. Біз болсақ мен ән салып жүрміз су астында. Балықтардың бәрі бізде, бақытты боп жаралған. Ал жердегі балық біткен, шыныларға қамалған. Саналырақ болса дағы, істеріне қарандар. Балықтарды жей салады, қарнашқанда адамда. О, жоқ, су астында, су астында. Ешқашан ешкім жемейді бізді тұздап мұнда. Арманбыз біздер ол жақта, түспейміз мүлде қармаққа. Не десең о деп, шын бақыт деген су астында. Су астында, су астында, су астында. Биде билейміз, әнде саламыз біз расында. Балықтың бәрі-бәріде, қосылып теңіз әніне. Күндізді түнде, шаттанар бірге су астында. Біреу сыбызғы, біреу арпада, контрабас тартқанға да таңғалам. Кернейдің үні, дабылдың үні, ғажап керемет қой бір. Әуінмен тербеп атулалаған, әлімнің әні жағады жаңға. Ала балықта, қара балықта, көтерет көңілді. Сондай жарасында, бәрі де сондай керемет таңдай су астында. Құртасың өзі, билейді осы су астында.